Follow up check up na po middle sa Abresa Damorve Abresa Maxicare sa Bahada. Follow up check up na po ta kay atong lagi ng mga last year pneumonia tapos aron follow up check up na po para sure ta sa atong health na aping ang tanan and God bless natakaroon sa Davao City Maxicare near tapat sa Maxicare naradir tapat sa Abresa mo. God bless. Keep safe always.